La tormenta comenzó, Pedro dijo, tranquilo, yo he visto esto. I've already seen this is nothing to me. Tú sabes cuántas veces yo he ido a pescar y yo he visto tormentas tales como esta. Pero Dios, en su omnisciencia, dijo, Pedro sabe cómo navegar en tormenta. Déjame poner una tormenta un poco más agresiva. Ay, santo. Gracias por los 5 que dijeron amén ahí. Déjame darle una tormenta que él nunca había visto. Porque si le doy una tormenta normal, él va a decir, yo sé cómo navegar en esto. Y lo último que Dios quiere es permitir una tormenta donde tu fe todavía está en tus habilidades.